Nijang Karbi Anglong Rongkhang a-constituency arlo Hongkram ahavar along sarbang 25 atum kachokim arong, rong 25 arong chelangpet pen Thangthang isi arni mate Karbi Sengkan Kimi mesen pen katalon pon. Kedamtang Arkoi niphai 31 pen Thangthang niphai 1 arni Hongkram High School pathu aklam along rong 25 mate sarbang 25 kacho-e pon arong atum chelangpet pen Arkoi niphai 31 pen Thangthang achiklo niphai 1 arni an Karbi Sengkan Kimi talon ponlo. Labangso Karbi Sengkan Kimi katalon ponji aphan Hongkram Sengkan Kimi katalon ahamphang atum pen chepatirpi ponsi ason ason kachepate sitame pado ponlo. Lapen niphai 31 arni mei kecheng pon ahut Karbi Kurpho Lama Rong Asar barim pen lama pangjar ponsi Ru Rangsina Sarpo lapen Karbi Kurpho atum aphan chikimo tame pado ponlo. Lapen ardi nangkepidunji aphan pura aluhi aman pen ex MLA Mansing Rongpi, Karbi Anglong Autonomous Council Karbi Customary Law Board Chairman Joy Chandra Bey lapen Longri Habe Mensing Teron atum aluhi aman pen chetongdunsi alir alon chipidunlo. Hongkram Karbi Sengkan Kimi katalon ahamphang along meiphu Khonsing Tokbi pen Karbi Anglong Live aphan nangkapachinidun alamthe le arju ponsinang. Nelitum nini angbong si paman pon-ikdetlo. Kedamtang Arkoi 31 arni abangke nelitum ason ason kapathu kachepate abang nelitum halaso arni abangsi pajut pon-ikkoklo. Lapen pini Thangthang niphai 1 arni abangke nelitum aron dokok kedamtang an keklem ason Karbi Kurpho Lama kapangjar lapen nelitum ladak Karbi Kurpho kachikimo labangso asai sitame nelitum pini Thangthang niphai 1 arni abangke nelitum aningkanvang ason thakthak pachun ponlo, lasi mesen pen chun ponlo, lasi pini abangke Thangthang niphai 1 labangke nelitum aningkanvang ason thakthak lunkan amalin sitame nelitum pado pon-ikji. Lapen nelitum non pen phong nerkep aphong anlo Karbi Sengkan Kimi katalon pon. Hemphu Mukrang, Pira Sinja ahirjume pen nelitum kevangjilang aningkan angbong sitame Karbi Sengkan Kimi talon pon thubomji pusi Karbi Anglong Live aphan Tokbi asangho nangthandun. Kechoklo, lasi Hemphu Mukrang, Pira Sinja lapen Karbi Kurpho atirim teram ahirjume pen nelitum pini bangso Karbi Sengkan Kimi katalon amei sitame ingsamjin pen chun ponpo pusi nelitum ningthe ponlo. Kevangjilang aningkan sitame nanglitum lapuson talon ponbomjilang. Kevangjilang aningkan sitame nelitum lason talon ponbomji. Hongkram havar isi pen nelitum chingrumsi Karbi Sengkan Kimi katalon ponji aphan Arkoi 31 pen nelitum ason ason kachepate heihui sitame pado ponlo. Lasonsi Thong Nokbe kekat, Rongpharpi Rongbe kekat, Bapthili ke-ap lapen prekjam ason kachepate tame pado ponlo. Lapen Thangthang niphai 1 arni porphai 2 pen abangke lunkan amalin sitame pado ponthuji pusi Khonsing Tokbi pen Karbi Anglong Live athengno nangpachinidun. Labangso Karbi Sengkan Kimi katalon pon along arpu kedo-an lapen klemdam rapet atum an aphan Hongkram Karbi Sengkan Kimi katalon ahamphang ameiphu Khonsing Tokbi pen kachoro tame pajir ponthusi alir alon dojot pensi Karbi Sengkan Kimi talondun long pamelo. Lason athaksi Hamren rongsopi along Hamren Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat asai hem athengno along Karbi Ningkan Kimi mesen pen katalon pon. Bangso amei along Karbi Honghari ahin pen horbong arnam kipu, Christian adhorom pen hastro kaporhi lapen adhorom tin ahin pen ta arnam ahirjume ansose kelongji aphan ahirjume hangrinti. Karbi Ningkan Kimi katalon amei kebi along Hamren Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat Deputy Secretary anparta OSD Sona Terang pen mei kepha alamthe lapen alohi kapachini asai angdeng pachun ponlo. Karbi akhei atum pen Karbi Ningkan Kimi katalon aphuthak ko-an akenangsot anparta keklem kedam chotiki chotelo along botor bokan kachetondun aphuthak manpeng kedo alohi atum pen lamthe jairin. Tarik isi lasi Karbi Ningkan Kimi pusi nelitum Hamren so-arlo mate Mahila Samiti ahin abang penta Karbi Ningkan Kimi rat atum aphan, Karbi rat do-an aphan ta Ningkan Kimi ahirjume arnam aphan pisi kadokave rat aphan ta kardom chipilo nelitum ahin. Halapu Nilip ahavar Rongagora Mensing Terang arong along sitame Karbi Sengkan Kimi ingdeng pho kechok mesen pen katalondun. News report, Karbi Anglong Live.